Мазыйстэ неявикстэ ды республиканок эрьва кодамо ёндо невтезь ютась эрзянь ды мокшонь кельтнень весероссиянь чись Московсо, Россия, раськеютконь форумсо невтемасо. Вейсэ важодиця ялгам Александр Данильчев кенерсь эрьва мезес, ульнесь покшчинь ютавтыцякс сценасо ды корреспондентэнь тевень топавтыцякс. Кодамо сон неизе те покшчинь сценасто, а операторось камерань объективсэ, специальной репортажсо анокт ёвтнемс Александр Данильчев ды Денис Мамычкин. Эрзянь ды мокшонь кельтнень чись Россия раськеютконь невтемасо форумсо васенцеде. Ушодксто саезь Мордовиянь стендэнть вакссо пек ламо ломанть. Весе инжетнень ды сыцятнень туртов ютавтови мельстуиця важодема ды пек паро тевть. Покш чинь прявт инжекс кармась Рифат Сабитов ВГТРК-нь генеральной прявтонь полавтыцясь. У нас огромная, многонациональная, абсолютно разная, но очень дружная, замечательная страна. В нашей стране проживают представители 193 народов и национальностей. 193, представляете? Нигде в мире такого нет. Нынешний год объявлен годом семьи президента Российской Федерации. Поэтому призываю всех с детками своими говорить на родном языке. И тогда язык будет жить, передаваться с поколения в поколение, и будут сохраняться все вековые традиции наших замечательных народов. ВГТРК-нь региононь департаментэнь прявтось тешкстызе тиринь кельтнень ванстоманть ды кастоманть. Наша большая корпорация, Всероссийская государственная телерадиовещательная компания во главе с Олегом Борисовичем Добродеевым прилагают огромные усилия, поверьте мне, там, да, мы этим занимаемся ежедневно, для того, чтобы сохранить и развивать национальные языки всех народов и народностей, живущих в Российской Федерации. Это очень важная наша с вами задача. И вот такое мероприятие, которое сегодня проходит, Дни мордовских языков здесь, в Москве, я считаю, что это очень важно и необходимо. Потому что таким образом мы покажем, что народ говорит на своем языке, из поколения в поколение передает свой язык, соответственно, свою традицию, культуру, историю, обычаи, нравы, вообще дух народа. Артём Здунов Мордовия Республикань прявтонть пельде покш казнеть тонавтыцятненень ды раськень культурань вейсэндявкстнэс совицятненень казсь Светлана Баулина культурань министрась. Шумбракстнема вал марто пурнавозтнень пшкадсть Светлана Федонина, Россиянь президентэнть пингстэ Мордовия Республикань полномочной представителесь, Юлия Оглоблина Госдумань депутатось, Петр Тултаев, республиканок пельде Россиянь сенаторось, Россиянь финнань-угрань раськень ассоциациянь прявтось. Кельсь те минь вайме пошфынки, и когда афули кельсь, афули и народс. Сяс кельсь эряви содамс, кельсэ эряви кортамс, и кельсь эряви ванстомс. Исто келеньке, а стал быть и минь кода народс карматама эряма, ащема, лама кизэт. Чинь перть ВДНХ-в сыцятне содавтовсть Мордовиянь книгань издательствань нолдавкстнэнь, Евсевьев лемсэ МГПУ-нь интерактивень программанть марто. Весе бажицятнень меревсь невтемс пря видеороликень теемасо, эрзянь ды мокшонь онлайн-школань мастер-классо. Теке марто ловномс мокшонь ды эрзянь кельсэ ёвкст ды кунсоломс тиринь кельсэ морот. Эрзянский язык очень важен. Я разговариваю на эрзянском плохо, я в основном понимаю, но я сейчас работаю над этим и стараюсь больше читать, больше слушать, больше говорить на эрзянском языке. В университете я провожу просветительскую деятельность, я рассказываю ребятам и преподавателям о мордовских языках и мордовской культуре. Я делала несколько проектов, посвященные Республике Мордовия, и представляла на нашем факультете. Минь Россиясо пек ламо кельде, но мон шачинь мокшонь кельсэ, мон тонадынь кортамо мокшонь кельсэ и тячимс мон кортан мокшонь кельсэ. Минь а казязоронь кельсэ морсетано сыре пингень и од пингень морот. Кельксэсь морыть, сяс и морфтомо кеше афётай. Моратам, кочкавтомо раднем блямангелес и морсетано. Стить икелень розень, товзюронь паксят. Вирьсэ. Цёковось мазыстэ моры. Ютыть каршон минек велень ломатне, Шумбрачисэ Мордовиям эри. Кодамо вий сонзэ эснэ маряви, Кодамо лембе эйстэнзэ моли, Секс кодаяк седейстэнь а каяви. Пек паро моросо а ёвтневи. Эряк масторнэм ульть уцяскав виев, Тряк сияжарт Россиянень нежекс. Ояксчинь вастовомат, а стувтовикс мастер-класст, шкине ломантнень пельде морот ды киштемат вейсэндясть сядот ломанть. Россия невтемасо форумсо эрзянь ды мокшонь кельтнень чись кармась покш чикс масторсонок эриця ламо раськетнень туртов. Александр Данильчев, Денис Мамычкин. Кулят.